Иарбанзаалак ажьа хкы иара функционалтә ҟазшьа амоуп. Хкқәак аҩназы аишәазы иҭарҭәон, амала аҭиразы иҭарҭәо злырхуаз ажьа хкқәа хазын. Хкқәак аԥшшәи, афҩи, аџьбарреи, аҩагьами аҽынкылареи рзы иныркылон. Ажьҭааҩы ҳәа баша ирымҳәаӡеит. Аӡахәеилыхра, арҵәыра аҭара, ахылаԥшра, ажь аҭаара, уи ахаҵа усоуп ҳәа иԥхьаӡоуп аԥсуаа рҿы. Ажьахь фестиваль ажьааӡареи аҩыҟаҵареи рыбзиабаҩцәа ҭыԥк аҿы еизнагеит. Иахьатәи амш ҳаиԥылара зку аҩы ҟаҵара азҟазара, аҩы ҟаҵара, нас аҩы иалҵыз, иаҳҳәап, аџьаӷь уаҭка, иҵегьы алҵшәақәа змоу, аҩы иалҵыз, ажь иалҵыз. Убри аҟнытә ҳара аԥсуаа ианакәзаалак ибзианы иныҟәҳгон аҩыжәра, акультура ҳаркын, аҩыжәра, ахпату ақәҵара. Убри аҟнытә, убри ауп изку абыржә иҟоу, иахьа иҟоу амш, абра аизара иҳамоу, аиԥылара дуӡӡа, ирацәоуп, имаҷӡам анхаҩцәа иҟарҵақәо зегьы, ажь иалху иҟарҵақәаз иаҳдырбо, ахаҭа бзиа ҳаркуп. Сынтәа афестиваль амҽхак арҭбааит, дарбанзаалак иман алшара инапала иҟаҵоу арыжәтә хыԥхьаӡара рацәала ауаа агьама дырбара. Иара убасгьы афестиваль алахәылацәа ирыман алшара ацәыргақәҵаҿы аҭыԥантәи анаплых, анхацәа рнапала иаадрахаз аалыҵ, еиуеиԥшым аимхәыцқәа уҳәа аӡыргара. Ацха. Ацха, нас ара са хәыҷык аазгеит, нас ацха иацаазгеит. Уаткак, егьик, настойкақәак, егьикқәак аазгеит аҩны исымаз, нас ацха мацара сыман смааит. Ари зегь ҳа ҳнапала ҳҭаацәа аҩны убри ауп ҳазӡо, ҳазшаз имчала абри ала ҳхы ныҟәаҳгоит. Уажәы ацха исымоуп сара, нас майский, цветочный, забрусный, нас оранжқәа сымоуп. Нас абарҭ настойкақәа ҟасҵоит сара пчелопродуктқәа рыла, настойка прополиса рыла иҟасҵоит, настойка из пчелиного мора. Еиҭа иҟасҵо настойкақәа рацәоуп, пчелиный гемогенат, егьиха урҭ сымаӡам, наличие инҵәахьеит. Аԥсуаа рҿы атрадициала аҭыԥ ҷыда ааныркылоит арыжәтә џьбарақәа. Урҭ зегь раԥхьа игылоуп аҩы. Уи доуҳала Анцәа ишеит рҳәоит ажәлар рыҩнуҵҟа. Аԥсуаа еиҳараӡакгьы аҩеиқәаҵәа пату рзақәуп, ацәгьеи абзиеи рҿы, иара убас аныҳәарақәа раан. Афестиваль еиҿыркааит ажь аарыхыҩцәеи аҩыҟаҵаҩцәа рхеилаки, акультура усутә платформа Гәымеи, амобилтә еимадара А-Мобаили.